Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo. Alhamdulillah, kita masih panjang umur, masih sama-sama amanah dengan nyawa dan jasad yang diamanahkan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, masih bapandai-pandai awak manjago amanah. Selagi bisa mailak, mailak sajo dulu, jan nak bakato urang ajo. Yo. Mudah-mudahan ndak mambuang waktu manyimak salengkapnyo postingan iko. Walaupun awak santai sajo, yo. Judul bahasan kali ini adalah antaro krisis moral dan krisis modal di Sumbar. Nah, yo. Awak-awak nan ndak manarimo gaji, awak-awak nan ndak ado bajabatan di anggota dewan, iko-iko tetap pemerintahan, awak krisis modal. Nah, nan baliau-baliau tu, contoh-contoh baliau-baliau tu nan lah kanai krisis moral, ya. Itu mulai dari Pagaruyuang, modifikasi sejarah. Ya. Krisis moral Pak Katik, manipu, mambodohi, baitu pun Mokhtar Naim, Inyiak Yusuf Parpatiah, banyak. Kalau level tetap pemerintahan, tambah di anggota DPRD Solok baru-baru iko ko, bakatumpeh dalam rapat paripurna sehari setelah 17 Agustus di Bukittinggi. Pokoknyo bakalibuik krisis moral. Ya. Ya, iko baju ko, ya. Iko adolah marawa, bak topi ambo, ya. Iko awak ko harus berserah diri, harus kenal diri, setelah itu berserah diri, ya. Ko berani. Berserah diri bukannyo bak kato urang ajo, nyawa jo jasad. Yo, harus berani. Ko keagungan. Kemerdekaan ko ndak dicapai tibo-tibo sajo doh. Nah, ko maknawi marawa sakilas. Ndak ka binatang doh, ndak ota Mak Katik ni ka diyuan, ka tali pusek lah bagai. Nan urang tengak-tengak tu, nan ka kambiang lah bagai, nan ka harimau, nan ka kuciang, nan ka kambiang, nan ka jawi, babagai-bagai jo. Jadi, penyebab dominan krisis moral di Minang tu, karuah jo kusuik maknawi. Mulai dari sejarah, maknawi berbagai bahaso yang masing-masing ucapkan, tarutamo maisi adat jo limbago, maisi adat jo manuang limbago. Sesungguhnyo urang Minang ndak ado nan tahu sampai kini ko doh, apo nan adat, baa caro maisi, jo a jo isi. Mode itu pun limbago, apo tu nan limbago, jo a dituang. Kalau lah panuah beko masing-masing adat jo limbago tu ka dipangan lai, ndak ado nan tahu surang. Makonyo, sedari remaja, sedari dulu ambo kecek, ya. Ambo lah lewat umua 40. Jadi, kiro-kiro 8, 9 tahun atau 10 tahun ko lah ambo baru menyuarakan yang ambo tarimo wakatu di kader, wakatu ketek, ya. Itu wujud ambo peduli tu, tahun 2018 alah ambo wujudkan kepedulian ambo tu, yang sedari remaja tu, ya. Itu silaturahmi akbar 10 datuak, 10 kaum di Kanagarian Kacang terwujud acara puncak tanggal 17 Juni tahun 2018. Silahkan cek ka Kanagarian Kacang, Tapian Danau Singkarak, Kabupaten Solok tu. Ha? Itu bukti alam. Sasudah itu, bukti kepedulian ambo bagi Sumbar, ya, itu tigo kali PP ambo Bandar Lampung tu setelah mewujudkan acara silaturahmi akbar tu mah. Tigo kali ambo PP Bandar Lampung Kota, ndak ado donatur, ndak dari anggaran pemerintah bagai doh. Memang karano titah leluhur wujud peduli. Nah, masiang-masiang dari tigo kali ambo PP tu, itu kalau tokoh-tokoh nasional level Sumbar, ndak usah sanak sabuik-sabuik jo lah. Mungkin alah pernah ambo datangi tu mah, tokoh nan ka ado sanak sabuik tu. Ha? Kalau untuak Solok, sakilas contohnyo yo, Angku Datuak Bandaro Itam, Kinari, Ketua LKAAM Solok, Mamak Muhammad Zulhili Khatib Sulaiman. Ha? Sia lai? KAN Solok, LKAAM Solok, lah apa puncak iduang ambo ko mah. Nan ambo pakai, nan ambo usulkan adalah kaderisasi alih generasi, ha? Dan penyadaran bekal manjalankan amanah pangulu Datuak Pandito Malin Mati Dubalang. Kalau bagi para mubalig, ambo usulkan bimbingan hantaran 25 sahadat, babaliak ka duo 25 sahadat baliak. Kalau atau mangaji tu, ha? Mulai dari alif baliak. Mangecek lai pandai, sasek di ujuang jalan, baliak ka pangka jalan. Tolong sanak bagian video ambo ko, channel ambo ko, channel nan ma jo kontennyo sanak caliak, tolong dibagian. Awak harus punyo kekuatan di medsos. Ha? Nyo ancua channel YouTube ambo ko, ambo tuka baru. Ndak usah dianggap-anggap lo ambo mancari popularitas lai. Mancari-cari pitih dari YouTube ko, haram ambo anggap pitih dari YouTube ko, tahu sanak ndak? Ha? Rancak taranak ciliang lai. Jan sampai sanak anggap lo ambo. Iko ko pengen barita ko sampai ka masiang-masiang muda-mudi, tarutamo sabagai alih generasi. Walaupun nan tuo tu tuo tarubah tidak, insya Allah kalau nyo tobat jo caro agamo Islam, ajaran agamo Islam tu, dibimbiang 25 sahadatnyo baliak, insya Allah babaliak nyo ka pangka jalan baliak. Baru nyo ulang langkah. Ha? Tu wujud ambo peduli di sanak tu, ah. Jadi ka masiang-masiang gubernur, ka gubernur, ka wakil gubernur, ha? Masiang-masiang bupati, masiang-masiang wali kota, masiang-masiang ketua KAN, ketua LKAAM, masiang-masiang kabupaten, tamasuak DPMD provinsi dan DPMN masiang-masiang kabupaten. Ambo ko memang baru baraja bakato bana, bajalan luruih tagak den. Jadi, siapo sajo nan karuah jo kusuik, pasti tasingguang. Karano ambo mambacokan realita. Jadi, jalan satu-satunyo tu koordinasi di lapangan, ha? Badialog batatap muko awak. Atau masuki konten channel YouTube ambo ko, nan video populer. Baiak nan di channel Andi Khalifah Minang Onesiawi, maupun nan di channel YouTube Andi Khalifah ABSSBK. Silahkan pelajari materi di sinan. Kalau ndak model itu, sanak, ha? Apo nan lah nyo masuakan ka badan dunsanak tu dek urang, sanak kan ndak tahu apo isi tu doh. Ha? Dokter di awak ko ndak tahu tu doh apo isi, ya. Ha? Jan sanang-sanang jo sanak. Mengikuti segala sesuatu nan ndak ado ilmu tu, tu musibah tu mah sanak. Ha? Harus dinetralisir tu. Leluhur tuo Minang ado caronyo manetralisirnyo. Ha? Bih mati barombongan sanak ko asai. Ha? Rugi sanak tu mandatangan ambo. Labiah barago ma nyawo daripado ambo salamaikan. Ha? Partamo sakali ambo basuo sanak tu, ah. Banetralisir dulu, ah, nan ado nan lah masuak ka badan sanak tu. Baru sudah tu, tu baru bicara sejarah, pembetulan sejarah, penjernihan, pelurusan maknawi, hukum. Baru nan lain-lain tu, baru dibicarakan langkah selanjutnya. Langkah pertamo tu, netralisir badan sanak tu dulu. Lah, jan anggap lo ambo rajo ko, ha? Ado mufakat awak basamo. Mufakat basamo, rajo sarapek ko mufakat basamo. Saminang. Lah jadi sanak tu. Ndak ambo ngaku-ngaku rajo tu, ambo non gelar. Ha? Sacapek-capeknyo, paliang lambek 3 bulan. Bih barangkek sanak, ndak bisa apo-apo lai. Ha? Lah itu je lah dulu. Hubungi 08217904577. HP plus WA. Ha? Instagram ambo, Minang Onesiawi. Akun Facebook ambo, Pangulu Marapak Alam. Nan partamo sakali, sekilas bukti ambo, tigo kali PP Sumbar tu ado di channel YouTube Andi Rajo Minang. Lah, itulah dulu. Terima kasih banyak. Lah. Silahkan masuki konten channel YouTube nan tigo nan ambo sabuik tadi tu. Situ silahkan share. Lah, tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ambo asal Kanagarian Kacang, Kabupaten Solok, tapi urang Sigarak. Kini badomisili di Bandar Lampung Kota. Ha? Bi baranti lah manduluan infrastruktur tu lai. Kapalo isi, dado isi, ati isi, itu nan paralu. Lah, infrastruktur ka infrastruktur yo. Lah krisis moral kini tu kan. Kalau dalam sacaro ekonomi tu lah krisis modal. Nah, ndak caliak baa deh, entahlah sanak. Lah, itulah dulu.